Rimchaksojok sakantikon ia gitalgipa video-na, indeming da·alni video-ba an·ching uan line-de Russia aro Ukraine-nin ong·angenga, indiba Russia aro Ukraine-o dakgrikenchimoba iano me·chikrang mongsongbate aro indakeming bi·sarang. Iarang bilongen neng·nikaniko man·batengaha. Mainanoba iano branggiparang bilongen brangengaha. Da·o Ukraine-niko niatgenchimode iano bi·sarang 30%-rangni gita Ukraine-ni jegita population dongachim, urangoni, uan bi·sarangoni, ua population-oni jegitaba bi·sarang dongachim, unoni uan 30%-ni gita dake bi·sarangde namen neng·nikaniko man·enga. Iano branga gita daken dongengaha. Re·anggimin sal aro somoirango an·ching nikatna gita dake man·achim, ia Taliban aro Afghanistan dakgrikmiting somoio maikai di·sa bi·sarang brangachim. Aro iano refugees ong·e donggipakode ba nokjam donggija brange uchi uchi katru katpramrang dakgiparang iano gimikko lak 17-rangnan batangengaha. Inditarang mande ong·engjok. Uan World War II-ni record-kon pe·aha ineming mija salni bakoba anga na·sona aganatahachim. Aro ian dadiken da·o ge·sa story da·o ong·katbaaha uan bi·sa saksani. Aro da·o ia social media-rango bilongen viral ong·engaha. Mainanoba ia bi·sara bilsi 11-san ong·kuengachim. Uan dadiken uni bimingko Hajan mingachim aro ma·gipako Yulia ineming mingachim. Uamangni nok jamara Zaporizhzhia ineming minga ia area-o uamangni songra ong·achim. Aro da·o ia area-onikode manderangko gimikkon kattokchina gita dake dingtang dingtang biapona re·angchina gita dake mol·molataha ba didiataha. Uni giminon da·ode uni ma·gipa aro uni ambitang aro bi·sa saksa dongachim. Indiba uni pagipade dongjachim. Jeni a·selo ma·gipara uan uni bi·sako, ia bi·sako bilsi 11 ong·gipa bi·sako uan password on·eming aro adita cha·anirangko on·e aro una agre photo on·eming uan dadiken aro bag keate aro ian dadiken uni jako uan dadike dakgipa jako phone number-ko seeming uko train-o watataiaha. Uan dadiken gimikko 1000 plus kilometer-rang gapachim uni saksan re·angani. Uan dadiken ua je biapona re·angachim ua biapona train-oni ong·kate ja·mano re·angon uno ua border jolo, Slovakia border jolo dongsogipa manderang, ua border maiba nirokgipa manderang uko nikaha aro nikenbani ja·mano uko uni jakrangoniko nikaha, phone number-rang seahachim. Jeni a·selon ua force-rangba uko name daken border cross ka·ataha aro sokangaming griman uko chi on·aha, una cha·ani ringanirangkoba on·aha. Ian dadiken, ian Slovakia-ni ministry uan Facebook-o post-ba ka·aha, ua name dake sokbaha ingipako. Aro je phone number-kon uni jako seatachim ua phone number-o contact ka·eming ua mande tangchina uko watataha. Indiba iano uni ma·gipade ia biapon dongkuenga. Ukraine-on dongkuenga. Ura maini giminon dadike ong·engaha ingenchimode uo ma·gipa donga. Jeko aganode ia bi·sani ambitang donga. Indiba ia ambitangra uan rama re·na gita dake man·jahachim. Uni a·selo ia bi·sani ma·gipara an·tangni ma·gipako bachi wate re·kuna ba re·kugen ingipao sioba nang·mingan tangoba nang·ming ina gita daken uade ma·gipako wate re·angjaha, ianon dongaengjok. Indide ripengrang, ia story-ko aro ia golpoko an·ching niatode baitanan duk ong·a aro baitanan gisik ka·a be·amo. Demi iade story ong·ja, ian real ong·chongmotgipako da·o indirike niaton an·ching baitana duk ong·e nikenga. Aro iade saksa bi·sani story-san. Indirike dakgipa hajar hajar baita sakrangna gita indike duk man·e aro nok jamgri dongenggen. Indiba iano je mande baksan dirike ong·engachim, obostako je mandean chakengachim, ua manderangara baitanan duk ong·enggen. Mija salo na·sona anga aganata gita dake, jegitaba iano civilians-rangba dongengahachim. Uan chel·chela biapona safe dakgiparangona katengaha aro jegitaba bunkers-rang dongachim, urango gapketengjok. Aro da·o dipetde Russia-ni ong·eming salgittamrangna uan fire ka·aniko cease ka·ataha ba ceasefire ka·ataha, uni gimino on·tisa komie dongenga. Indiba iano Russia-ni target-ara dingtangska. Russia-ra iano koborrango man·ani gitade uan an·tangni force-ra iano chong·motan dongade donga, power-de donga. Indiba iano an·tangni force-rang bilongen siengahako nikeming, da·o gipin a·songni force-rangko, gipin a·songming melie ong·jane ripengrang. Gipin a·songni force-ko ra·baeming, salary on·e ra·baeming dakgrikatna amengaha ineming knasoenga. Uni a·selosa da·o ceasefire on·aha, aro jegitaba public dongachim urangko side ka·china gita dake uamangko didiatokengaha. Aro uni ja·mande nisoaibo mai rokom bombing ka·a, mai dake missile galdapa iakode an·ching koborrangon niksoainajok aro knainajok. Aro iasan ong·aigija kilo 500-rang ong·gipa bomrangkoba galdapahachim indiba iano. Uan iade mija minini news-sa ong·a indiba iaba bretjahamo. Jeni a·selsa on·tisa safe ong·jok ineming nikatna man·a aro chong·motan Russia iano ge·bri condition-ko Ukraine-ni kosako donenga, jekon Ukraine mania ong·genchimode chinga dakgrikaniko dontonggen inenggipa kattarangko aganenga. Iarangkode na·song mija minirangon knaenggnok, angasa aganatna rutaijok. Iano uamang ia Donetsk aro Luhansk minggipa jean maiba Russia border sambaochim ia ge·gni cities-rangko uamangra independent dake donchina gita atenga aro iasan ong·aigija Crimea jekon 2014 bilsio uamang ra·sekahachim ba independent dake dakgrikeming uamang man·ahachim iako maibani Russia-ni inen na·song channa nanggen inenggipako aganenga aro iasan ong·aigija na·song NATO-o join ong·chongmotnabe inenggipa kattako aganenga. Ia condition-rangko na·song chingna declare ka·genchimode ba chingming meligenchimode chinga dakgrikaniko dontonggen ineba aganenga. Aro ian dake ong·e dongmiting somoion da·o Paris-o Eiffel Tower mikkangoba me·chikrang nagande dake, pura nagandede ong·srangja indiba topless jeko aganode uan maiba cholarangko gangijamo, cholarangko gangija uan Putin-ni kosako protest ka·angengaha uan dakgrikaniko nangnikjae. Kon Putin war criminal ineming slogan ring·toke bandirike agane darangan protest ka·anirangko dakangengaha. Aro ian dake protest ka·anide re·anggipa bilsirango an·ching nikangna man·achim, 2014 bilsirango ba bilsi 8 skangrangba an·ching nikangna man·achim, uni kosakon dake protest ka·achim aro uno miting somoioba ian diriken ia Crimea-ko ra·sek miting somoio uan diriken da·oban dirike ong·taienga. Indiba iano bilongen duk ong·chakanide uan iano bi·sa branggiparang, ma·a-pa donggijagiparang iano nibo pagipa dakgiparangde chong·motan ma·gipa donggenchimoba iano da·ode pagipa donggijarangan bi·sarang bang·gnok. Mainanoba da·o iano bang·a manderangan siengaha aro Ukraine-oniko jean bilsi 18-oni bilsi 60-ona gapgipa manderangde katna man·jawaha ineming Ukraine-ni sorkari niam tariahachim indide chanchiate niatbo iano sijaode mai dakkugen mo. Indiba an·ching mikkangchi re·baenggipa sal somoiosa ma·siangainok, indeming maiba Ukraine-ara maini giminon dakpile chongipa maiba country ong·genchimoba da·onamangba Russia-ra maibatna man·kujaenga mo, sichibatna gita dake ba hariatna gita dake man·kujaenga. Iani giminoba an·ching ambin knalni video ma·siangna mo. Deming jebangbo da·alni video-kode ianon bon·atainajok, deming na·song nisoenggipa sakantikon mitela.